wawazifumu lero ndabwera nkhani yake kuzana ndi mtsikana ushu. Mtsikana ameneyu anakafa, anatsekeredwa mnyumba kwa masiku 4. Anakafa chifukwa cha uchisiru wake. Omwe ndi mmene zilili. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Joana. Joana amachokera ku Malawi komwe uko kuna njiri. Komanso adawa amenewa dzina lawo ndi Dennis. Dennis amachokera ku Malawi ku Blantyre. Anthuwa anali pa chibwenzi. Nde Dennis anamwitana Joana kuti akakumane akachize ku nyumba kwawo. Nde Joana anasamba bobo ankapita ku nyumba kwa Dennis. Dennis amakhala ku ntchito kwa abwana ake. Abwana ake amagula manyumba. Ndakagula nyumba chonchija amatenga Dennis kuti azikakhalamo, azikadikirira nyumba zija. Akapeza customer ndikugulitsa ndamapitanso ku nyumba ina. Ndizimene amapanga. Nde Dennis anamwitana Joana ubwere kwathu. Ndipo Joana anapita ku nyumba kuja. Atafika ku nyumba kuja anayamba kucheza. Akucheza Dennis anamuza Joana, uziwa chani? Ndifuna nkagulire chakudya panjapa. Chifukwa choti nyumba muno ndebe chakudya. Okay, yabwino. Ndananyamuka. Atapita kunja, Dennis anakhoma chiseko chalumu, anakhoma chiseko chapakhomo kupangira kuti abwana awo mwina angathe kubwera kuzangofikira kulowa nyumbamo. Ndaka zapeza mkazi izavuta. Atapita kokagula kuja mwatsoka anakumana ndi Home Affairs. Home Affairs anamugwira straight ku ndende. Ndakhala ku ndende kuja kwa masiku 2. Lachitatu lakelo anthu akufuna kwabwino anampasa foni mbalo zowa chani kunoku ndi kuvutika imbira munthu amene umamudziwa. Dennis anayimbira straight kwa bwana wawo kumuwuza zoti ndagwidwa, koma ku nyumba kuja ndasiyako ndani, ndasiyako mkazi. Sanambisire bwana wawo anamuwuza chilungamo. Wagwidwa panopa lukuti panopa ndili ku ndende. Bwana wawo anawayankha Dennis kuti panopa nde sakubisire ndili ku Durban kuti ndibwere ndi mande. Dennis anasowa zochita chifukwa choti Joana anali mnyumba koma munalibe chakudya ndi watsekeredwanso. Joana so kupepera kwawo monga mukudziwa akazi okonda tokhala ndi zibwenzi zambirimbiri akamapita kwa mamuna amasintha masimu kadi kuyika simu kadi ina. Ndizimene anapanganso Joana ndanayika simu kadi yoti amankhulana ndi Dennis yekha, anthu anzake saidziwa. Ndi zinali zovuta kuti alumizane ndi anzake. Foniso imene anatenga ndikapopotani munalibenso mainisi. Nde chimene anakapanga yeyu ndikudikira kuti munthu wina kabwere azasekule. Ndi Dennis bwana wawo atawuza chonchija anadikira. Lachifolo lake bwana wawo uja anafika. Anapita ku polisi kuja, apolisi aja anamuwuza zakuti uziwa chani tikufuna passport. Ndi anapita ku nyumba kuja kokatenga passport komanso kokamusegulira Joana nyumba muja. Atatsegula anampeza Joana alitapya. Anayitana ambulasi inabwera kuzamtenga Joana kupita naye ku chipatala. Alitapya. Anangulira chakudya anadya. Anangomutenga ku chipatala kuti akamuone ngati ali bwinobwino, ngati alibe vuto linalilonse. Omwe ndi mmene zakhalira. Ndinabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti atsikana ena ake mutengerepo phunziro. Atsikana ambiri mmazikonda zimenezi. Mukamapita kwa mamuna mumasintha manambala, mumasintha masimu kadi. Chonde azimayi ngati mwasintha simu kadi lembani manambala ena ake pena pake. Komanso pitani kwa mamuna kuja muli ndi mainitsi. Osamakhala atsikana osauka kwambiri. Ngati mupita kwa mamuna gulaniko ka mainitsi. Ikani mu phone pitani kwa mamuna kuja kupangira just in case munyengo ngati imeneyi. Mainitsi aja angathe kuthandizani poyimbira wina wake. Pali zinthu zambiri zimene zimachitika. Ndakuluakulu chonde khalani ochenjera kwambiri osamagona. Nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi. Osayiwala kupanga subscribe to my YouTube channel kuti tikwanitse 21K.